fideo arall ar Sian'el. Rydyn ni yn rhan o criw Flogwyr ac heddiw ni'n mynd i wneud y sialens Pwy sy'n fwyaf tebygol o? Fy enw i yw Alice. Fy enw i yw Sophia. Fy enw i yw Alena. Sophia. A fy enw i yw Alena. Flan i'r fideo. Cwestiwn 1. Pwy sy'n fwyaf tebygol o rando ar gerddoriaeth clasurol? Right, go. Elena! Elena. Alice. Well, I suppose like... Well, ti di But dal. it's like ballet and that's clasurol. Cwestiwn rhif 2. Pwy sy'n fwyaf tebygol i fod yn gyfoethog? Yeah. Fi! Fi'n mynd i dweud Elena eto. Jess. Yeah. Alice yn pwy sy'n fwyaf tebygol o fyw mewn dinas fawr? 3. Dwi'n credu fi. Jess. Ie, dwi'n hoffi. Fi'n credu so. Dwi'n hoffi New York. Fwyaf tebygol o gwylio ffilmiau romantics. Oh, Mae hwn yn un anodd. Right, 3. Fi. Albol. Alice, definitely. Okay, cwestiwn nesaf. Prif chwech. Pwy sy'n fwyaf tebygol o fod mewn côr? 3. Fi. Sophia, Elena ac Albol. Wel ie. Ond Wel, ie. Dwi Dwi ddim yn hoffi canu. Côr sydd ddim... Dwi ddim yn Oh, hoffi pwy sy'n... Oh, canu. right, yeah, Elena. Ie, Elena. Okay, cwestiwn nesaf. Nesaf! Saith. Rhif 7. Okay. Pwy sy'n fwyaf tebygol o fod yn agored at maths? Oh, fi'n gwybod hwn. Fi. 3, 2, 1. Elena. Elena. Na i aros allan o'r un yma. Yeah, fi. Pwy sy'n fwyaf tebygol o rhoi arian nhw gyd i Elisen? Well, bad. Big reason. Big 3. Definitely Alice. Yeah, siwr yn fi. No, 157.5% Alice. Fi'n mynd i dweud Jess. Ti'n mynd i ddweud Jess? Byddai fi yn rhoi arian i charity. Fi ti'n mynd bysio yn chwarae tennis. Pwy sy'n fwyaf tebygol o fod yn drama queen? Oh. Ie, fi'n gwybod hyn. 3. O fi'n dal y drama queen bod yma. Pwy sy'n fwyaf tebygol o priodi rhywun enwog? Oh, okay. 3. Jessica. Jessica. Yay! Pwy sy'n fwyaf tebygol o wastad fod yn hasus? Alice. O, fi'n rhyw Jess. Na, dwi'n cry baby. A fi. Pwy sy'n fwyaf tebygol o dal anadl nhw am amser hir? Oh, 1. Go. Jessica. Dim just, but ti'n rhaid brysur yn chwerthin tra ti'n neud e. Pwy sy'n fwyaf tebygol o cael y mwyaf o ofnau? Alice. Ie. Sa'n gwybod? Actually, fi'n mynd i mi gyda ti. O, ie, Ti'n so- ofnus o goelanod. Pwy sy'n fwyaf tebygol o fel yma? Get into a fight. Yma gyda pwy? Unrhyw un. 3. Jess. O, fi di bod Sophia. Okay, Jess. cwestiwn nesaf. Pwy sy'n fwyaf tebygol i methu prawf really syml? 3. Jess. Dwi'n gwrthod Fi'n ateb. gwneud fel rai anodd, a wedyn unwaith mae'n gwneud rhywbeth syml, byddwn fi just fel... Stress! Dwi'n gwrthi, ie. Pwy sy'n fwyaf tebygol i cwmpo i gysgu yn y dosbarth? Sophia! O fi wedi cwmpo i gysgu'n celf. O ti actually? Diwethaf. Ie. Hwn yn neud y sgript, fi literally cwmpo i gysgu. O, iawn nesaf. Yr un ola, pwy sy'n fwyaf tebygol i crio mewn ffilm sy'n really trist? O, fi'n gwybod hyn. Ie, fi'n gwybod hyn. 3. Alice. Beth y crio O, yn y dyna ti wedi ffilmiau? gweld fi yn The Fault in Our Stars.